Mahebheru sahluko 9 kusuka kuverse 15. Mahebheru sahluko 9 siqale kufundza ke kuverse 15. Ngakho-ke ungumlamuli wesivumelwano lesisha, kuze kuthi labo lababitiwe bathole lifa laphakade, ngoba ngekufa kwakhe sebakhululwe etiphambekweni tabo desikhathi sesivumelwano sakuqala. Ngicela sinake nathi into leting2 kuleli verse leli kunesivumelwano lesinjani lesisha bese kuba nesivumelwane sekuqala, the first and the new covenant. Leti vumelwano leti leting2 ngulesi ke ngilesi Samos, the Mosaic covenant. Lengidawuphenze nginikhumbule lokuthite ngaso. Ngicela uchubeke ke ndodzakade siye ku16. Ngobe nome kanjani umbhalo lifa ungeke usebente kungakabikwa kufa kwembhali wawo. Yini le yiwill, ngilele sithi yiwill. Nxumalo ngiyo kambe. Iwill ngeke isebente angakafi lo mbhali wayo. Angakafi. Ngiko makumiswa sivumelwano sekuqala bekumele kube nesilwane lesifako. Khona loku sesivumelwaneni saNkulunkulu bese sekusinika lama results labhaliwe kulesivumelwano. Verse 17 ke uthini? Phela umbhalo lifa awunamsebenzi nangabe umbhali wawo asaphila, kodwa unemandla lamakhulu nasafile umbhali wawo. Hallelujah. Kusho ukuthi noma nyalo ngingabhala ngalo lwati lwami le ngingakalithathisi kakhulu kulabameli bami la. Ngilokuthi noma nyalo le will ngingayibhala ibe khona, but ngeke uhambe uyoclaima leti ngomo. Kusi babe ubhalile la wasi makafa ngidawuthola tinkomo, but vele sengiyambona iminyaka yakhe ngathi seku 90 akabuyele emuva. Awube ngicela sale ninginika ngoba sawufuna kuyawulobola ndodzana. So lithi ke la angeke uze kwenteke, ngeke uhambe uyoclaima lokubhalwe ku-will kani lolo ibhalile usaphila. Bese lithi ke kepha angafa bese kuba nakodwa unemandla lamakhulu nasafile umbhali wawo. Uyayibona lento? Ngazi ukuthi bekumele kube nemandla masaphila ngoba naye usakhuluma. Kepha emandla akhe sewafake ngempesela ngekubhala, waze wafa lo mbhali. Lokhu lakubhalile sekuthola emandla ekuthi kuhambe kuyosebenta. Makwakhiwa ke lesivumelwano lesisha makafa Jesu konke lebekude thembiso la kukhulumile ukuthi lokholwa ngimi utaba nekuphila lokuphakade ngite ukuthi abantu babe nekuphila babe nako kuchichime, lokholwa ngimi ngeke asafa uyawuba nekuphila lokuphakade. Wakukhuluma lokho kwabhalwa, but bekudzingeka ukuthi ahamba yokufa kuze lo lokubhaliwe kutoba nemandla ukuthi kungasebenta. Ngiko ke kwabita ukuthi ahambe ayokufa Jesu. Makavuka akasabuyi kulomtimba lo. Ngoba mangabuya kulomtimba lo kusho ukuthi lokho bekakubhalile kuyacisheka ngoba nawe usachubeka uyaphila. Kwabita ukuthi afe avuka ngilesinye simo kuze lokhu la kushido kube implemented. Kungako lamuhla sesihlabela sithi izethembiso zenkosi zimi phakade sona wakuqinisa ngegazi akwe thembisa kona
So kwabita ke kuthi afe kuze kuthi lesivumelwano sibe nemandla ekusebenza. Verse 18. Kungako nje nesivumelwano sekucala sasungulwa ngengadi. Yebo, lese saMoses nitawukhumbula kusahluko 24 kuthi wafafata ingadi nango 19 sewuyasho ukuthi kwendekani. Ngako Mose wathi nasamemetela kuso sonke sive imiyalo njengoba ibhaliwe emthethweni. Wathatha ingadi yemathole neyetimbuti nemandi kanye neboya lobubovu nehisopu wafafata lencwadi kanye nesive sonke. Bekasayina ufafata lencwadi ufafata sive uyasayina ngalamaye amagama kuthi sekunekufa. Ngako ngoba sekube nekufa la lolo kubhaliwe sekumele kube implemented kube kanjalo ngoba sekube nekufa bangena esivumelwaneni angithi semshado bashada naNkulunkulu. Verse 20 asigcine ngaye Athi lena ingadi leluphawu lwesivumelwano uNkulunkulu lanimisele sona. Yes, lona luphawu. Tivumelwano ke dinengi leti khona. Ngicela kubuya ngibekise ngalele timbili ukahle babe Manyathi umuthe. Ngicela ude lapha babe ngitobekisa. Sivumelwano semshado sicishe sibe kanje. Mangabe ngiyashada naManyathi. But ayikho into lenjalo leyo bazalwane ngiyabekisa. But mangabe lana bang2 bayashada ngiyakuthatha wena kuthi ube yes ube yini naye ngidakondla ngidakunaka ngunakekele niyabona Mos naye bese uyayithatha imicrophone naye so uyangitshela ukuthi utangentani dangondle utanginakekele. So ngalama emagama cishe kuyalingana 100 lamletha kimi nami ngiletha 100 kuyi akuse 50-50 ngoba bude bo accept so naye uyaletha lo 100 angikhulumi ngemaholo ke bazalwane ntaze ni kumbe bese nithi uvile umfundisi uthi uletha 100% no khulumele kangako kana. So uyaletha naye uyatiletha ngalama emagama on equal basis. But uNkulunkulu masenta sivumelwano naye yehla ke Manyathi ugucela phaphasi mina nginguNkulunkulu in brackets I'm not on equal ground naye mangenta sivumelwano asilingani ngoba mina angidzingi isingwa angidzingi imali yakho uNkulunkulu akadzingi ukuthi asingene esivumelwaneni wena kutangentelani. Kepha uNkulunkulu uthi commita uthi mina ngitawukwentela ngitakunaka imini nebusuku. Akanenzaba ukuthi wena uyathandaza yini imini nebusuku. Kepha yena uthi ngitakunaka angeke ngikulahle angeke ngikushiye ngisho bonke bangahamba bayokuhleba kuye bakhulume ukuthi Nkosi deal with him uthi uNkulunkulu I will never ever leave you. Kude lo ngambribe ngoba akadzingi lutho. So sivumelana naNkulunkulu ke sisho ukuthi asilingani naye makaletha lesivumelwano either uyasemukela wena ukuthi Nkosi ngiyemukela noma uyasala usahlala nayo into yakho Nkosi. So but lesa Mose kunesa Noah sivumelwano ngiyabonga Manyathi. Kulethi vumelwano lenge ngadisho kunesivumelwano saNoah
makena lesivumelwano saNoah kufanana namanyathi aguqe phasi. uNkulunkulu usenda out of his grace uthi ngeke ngisabhubhisa umhlabathi ngazamcolo. Umuntu netilwane ngeke ngisakwenda, but Noah kude la kwendile. uNkulunkulu lothi commitha. Sewuthi lesivumelwano usendela nemhlaba wonke, nathi kude lesikwendile saba equal ground, sase siya benefit. Kepha lokhu silapha nje asesabe ukuthi kungahle kutezamcolo sife sonke, kungenteka labanye bafe, kepha umhlaba ngeke usabhujiswa ngizamcolo. Sivumelwane uNkulunkulu lasimisa. Sa Abraham naso sendiwa ngemusa nekukholwa, ngoba Abraham akazange asebende kuze atoba sesivumelwane naNkulunkulu. Kepha uNkulunkulu wamsukela Abraham wathi phuma etihlotsheni takho ngitakubusisa, wathi netive tonke temhlaba titawubusiswa ngenxa yakho, tibusiswe futhi njengawe. Yini tibuswe njengawe? Njengaloku wena ukholwa, hayi ukuthi usebenda. Njengaloku ukholwa, nabo bonke labakholwa njengawe ngidababusisa, hayi bonke labasebendile. Bese ke sesiya kulesi samosi lengathi lesamosi mawusifunza kahle lesive saka Israel sesinekudvala ukuthi eyithine sikhethwe uNkulunkulu, hayi thine lemhlatshelo njalo mabonakala sitakwenda nako, njalo masifuna uNkulunkulu asibusise sitakwenda nako. Sewenda lesivumelwano ke sicondzana naleto tinhlitiyo tekuthi nine mina uNkulunkulu ngidakwenda nako, nitawukhumbula masifunza evikini leliphele bathi yebo sitakwenda, bathwalile bathi thina sitakwenda. Basho ukuthini? Basho ukuthi asiwudzingi umsa wakho, thina sitawukwenda, thina sitawukhona nje ukwenda. Mangabe ufuna sithandaze sitawuthandaza, mangabe ufuna zile sitawuzila. Bese ke wena sosibhadala ngetibusiso, kusho ukuthi we do you bless. Sibhadala ngetibusiso, thina sitawulalela konke lokushoko. Lesivumelwano leso ke lebe sithi umuntu ulungiswa yimisebenzi yakhe, ngiso lesivumelwano sekugcina lekukhulunywa ngaso, the Mosaic covenant, sivumelwane naMose, lebe sisime ekutheneni yenda kuze kuthi utoba right, utokwemukeleka kuNkulunkulu. Umukeleka ngoba ulethe imvu, umukeleka ngoba ulethe inkomo, umukeleka ngoba ulethe umnikelo lomkhulu, emazulu akubukile ngefavor. Uyathi lamuhla bazalwana kabonge uNkulunkulu, uthi uNkulunkulu umnikelo lawemukelako ngulophuma enhlitweni leneluthando lephelele kuye uNkulunkulu. Noma ngabe nguzuka, angimathi usathenga zuka, ngiyabekisa. Kumbe makethe ikhona imakethe lone makethe la athengisa amaswidi azuka khona. So kuNkulunkulu ke mase sifika kuNkulunkulu, noma ngabe nguzuka, noma ngabe ngu5 billion, sesiyalingana. Akasmile uNkulunkulu mabona 5 billion ngala athi wow, I will bless you. Abuke zuka ngala athi susa lento yakho. But kuNkulunkulu sesemukelekile, hayi ngetento tethu. Asemukeleki lo munye lothandaza alale azothi uyaqala nje ligiya lemthandazo, hawo babe longcwele asala khamsile uyothi amen ekuseni. Lo munye solo uyashaya uyagaya ngala uyathandaza, lo munye uyagaya uze udubule ekuseni nga6 solo uyathandaza phambi kwaNkulunkulu, noma uthandaze wayothi amen ekuseni, nalo lothandaze ebusuku bonke sonke semukelekile, ngoba akusayi ngemisebenzi yethu, sesendiwe semukeleka kuKristu Jesu. Lesi ke lesa Mose uNkulunkulu usibhalelani pho?
yini afune kusebenzisa bekafuna ukukhombisa ukuthi emandla emuntu awakhoni kwenta tinto taNkulunkulu angakatholi umsa wakhe. Bekafuna kubonakalisa ukuthi hayi ngemandla ethu noma ungezama kanganani utawehluleka. Noma ungafunga uphambanise kanganani utawehluleka. Uthi uNkulunkulu ke ngalomthetho waMose ubonakalisa ukuthi tendo temuntu imezamo yemuntu iyaphela. Iyavalwa ke ichapter uyamemetela uthi uNkulunkulu ngiyawukwenda sivumelwano lesisha. Lesivumelwano lengitawusenda angeke sibhalwe etibhebheni temathe. Niyakhumbula imithetho lelishumi yabhalwe ematheni. Uthi ngeke ke kubhalwe kube external kepha kutawuba senhlitweni. Ngalama amagama ngitawulungisa inhlitiyo la ngitawubhala umthetho khona ngeke ngiwubhale encwadzini. Kungako ngisho uhamba umthetho kaNkulunkulu lencwadi yemithetho ingasuka emlonyeni wakho uzindle ngayo imini ebusuku ucaphele kwenda konke lokho kuyo. Ngisho lingekho liBhayibheli esandleni moya kaNkulunkulu kunencwadi la ibhalile tinhlitweni tethu. Libhaliwe ngekhathi. And then ke but indlela ke yekuthutha nekufika la kunento leyendiwe baka-Israyeli kuze kuthi lelithutshana lekuthi nathi betive singene kule will yaNkulunkulu. Kukhona lokulaba kwendile lengicela sikubuke ke ngicela kunifundzela ngathi ngiyanishumayela ke la encwadzini yabaseRoma sahluko 9. Kuba seRoma sahluko 9 uma sicala sitawufundza nje amavesi lang 5 la kuba seRoma bese nginikhombisa ku10 bese ke sesifundza sahluko 11. Lo sahluko 9 usengivule eMahebheru. Lo sahluko 9 kuba seRoma. Paula uyabhala uthi ngikhuluma liqiniso kuKristu angikhuluma emanga nanembeza wami lokumoya logcwele uyangifakazela ukuthi nginelusizi lolukhulu nebuhlungu lobungaphele enhlitweni yami ngebazalwane bami labayingati yami ngekwebuve ngemaJuda lawo. Uthi bengingafisa ukuthi lokungenani ngibe ngilocala kusiwe ngobe nome ngisuswe kuKristu kube lokho bekungaba lusito kubo. Uyeva uthi bona abasibo labemukele Kristu njengalokho Paula anjalo. Verse 4 uthi ema-Israyeli sive saNkulunkulu leslasenda emadvodzana akhe. Niyeva ukuthi baka-Israyeli sive saNkulunkulu wabenda abantu bakhe wabenda emadvodzana. Wawanika sabelo ebukhosini bakhe watenda nawo tivumelwano nekunake ke tivumelwano. Sivumelwano saNoah, sivumelwano sa-Abraham, ikakhulu Abraham ngoba sive sakhe sisibona siqhamuka lapho and then sekuyaqhubeka naMose. Uthi ke letivumelwano bekatenda nabo ticonzene nabo. Kuba seFesu lize lithi thine besingaphandle kwetivumelwano ngoba beconzene naIsrayeli. Wawanika umthetho nendlela lengiwo yekukhonda ethempelini. KuLevi nakumaHebheru siyakubona lokho. Wabapha netethembiso promises and wabapha nendlela lengiyo yekukhonda. Verse 5 uthi wona angumliba wabokhokho lapho kwavela khona Kristu waba ngumuntu yena longuNkulunkulu. Lokhu ke kusho ukuthi solo kulandzelwa emaJuda ngisho na Kristu uchamuka endlini the seed of David. Uchamuka endlini yesive semaJuda la achamuka khona. Ngoba uconzene nekuthi ngesive semaJuda abonakalise buhle bakhe emhlabeni. Kuze bantu mababuka emaJuda babona tethembiso taNkulunkulu babona tibusiso taNkulunkulu indlela ababusiswe ngayo batofuna lo nkulunkulu walamaJuda.
Kepha lamaJuda ehluleka ngoba abese afuna kukwenda ngemthetho hayi ngalomusa. Wathi machamuka ke Jesu kuJohane 1 uchamuka ugcwele umusa neliqiniso. Lithi ke kuverse 11 weta Jesu kuba kubo. Azungumjuda uta kuba kubo. Lithi ke laba kubo abazange bamemukela. Selithi ke kuverse 12 kepha bonke labamemukela. Akusesibo laba. Uthi bonke labamemukela ngalama emagama. Ngesikhathi Jesu anconcotha. Angibekise ukuthi uyanconcotha lapha emnyango. Laba bemaJuda athi uyanconcotha athi mina ngingumesiya ngingumsindisi. Laba bagathe umuntu lotawugibela lihashe atoba sita ngaphasi kwembuso weMaroma. Kepha Jesu uyachamuka udelwe ngumuntu inkosi yehla ezulwini yaba ngumuntu ebantwini. So bangamboni ke bathi hayi lona ngumsindisi njani lona lonconcotha la thina sifuna kubona umuntu logibelela ihashe ate usilamulela nanga umsindisi bathi hayi suka Ncesi wena wekunene ngiyabekisa ngaloko Ncesi wena wekunene asikakugathi wena usiye aye kulabanye amaJuda Ncesi wena wekunene asikagathi wena thina sifuna lo tasilamulela na Johane Matawufa asaboshiwe athi kanunguye yini lesimgathile ngoba kunembuto. So baqala bangabata labanye noko bakholwa nguye makuvaleka ke lomnyango bangamfuni wase ke Jesu sewuyaya esiveni semaJuda wathi uyanconcotha bamvulela uthi ke bonke labamemukelako ubese ubaphe amandla ukuthi nineke senibantwana baNkulunkulu manimvulela. Malibongwe ligama lenkosi. Laba ke azange bamvume. Bendani kusahluko 10. Bazalwa nesifiso senhlitiyo yami nemthanazo wami kuNkulunkulu ngebaka Israyeli ukuthi bamane basinziswe. Bamane basinziswe. Leni uthi ngiyabafakazela ukuthi banenshisekelo lenkulu kuNkulunkulu kodwa ayikho ekuladini kahle liqiniso. Uyabona ukuthi ungaba nenshisekelo ekukholweni but ungadi liqiniso. Ungaladi liqiniso. So lenshisekelo yabo siyibona ngalokuthi bebasolo bafuna bapriesti ngekwela uhlelo lwesivumelwano kuMose. Labe kunebupriesti ba-Aaron. Bebasolo bafuna kukhondela ethempelini. Bebasolo bafuna kwenta imihlatshelo. Gani nali liwundlu laNkulunkulu lelisusa sono selive selihlatshiwe lanikelwa uNkulunkulu bona solo abawufuni lomnyango wekukholwa nguJesu banenshisekelo bafuna kuyawubhunyisa impepho yabo banenshisekelo kepha lenshisekelo ayicondzana leliqiniso uNkulunkulu lasalambulile. Ake siye ku sahluko 11 khona site usonzele ekugcineni. Sahluko 11 uthi sengiyabuda ke ngithi uNkulunkulu wasilahla ini lesive sakhe ngalo ukuthi singakholwa. Verse liyachubeka lithi cha akazange. Nami mathupha ngingumIsrayeli situkulwane saAbraham. Uthini uthi solo bakhona uNkulunkulu akabalahli. Angabe ususpendile sivumelwano sakhe nabo kepha sitawubona ukuthi uNkulunkulu akasephuli isivumelwano. Ngiko akakujabuleli kwehlukana ngoba uNkulunkulu longafuni ukuthi isivumelwano sephulu. Uthi akabalahli. Verse 2 uNkulunkulu akazange silahle sive sakhe lasikhetha nqanti.
Sewuyakhuluma ke nga-Elijah. Ngicela sizubele kuverse 5. Nanyalo kulesikhathi kunjalo bakhona labasele ngekukhethwa ngemusa hayi ngemsebenzi. Bakhona labasive sakhe uNkulunkulu labakholwa ngemusa lowembuliwe ngaJesu labangafuni kwenta imihlatshelo kuze bate ukwemukeleka. Verse 6 kukhetha kwakhe kungemusa wakhe hayi ngemisebenzi. Ngobe kube kukhetha kwaNkulunkulu bekungemisebenzi ngabe lo musa wakhe awusesiwo. Ngalamanye amagama kube lesivumelwano lesidzala sisemile lelesisha ngabe asinayo i-effect ngabasebenzi. So lelesisha semusa asisiso semisebenzi. Anginihlabelele ingoma le ngidayirelease amasinyane. Lo musongaga omangalisayo, lo musonga omangalisayo bengi wangenzela umusongaga. Ya ngiyabonga ama-backers ami niyabona bazali. Ayisibasho njalo abahlabelela banema-backers ami. Noko lamanye ngiyabona asakhathele. Lo musongaga Lo mangalisayo, lo musongaga, lo ngicela kusondzele ekugcineni kuverse 11. Sengiyabuta ke ngithe emaJuda nakakhutshwa awa aphela yini? Cha, akazange. Kodwa ngekona kwawo insinziso yase ifika nakubetive kuze nemaJuda avukelwe sikhwele ngayo. Lokusinziswa kwethu akusiko kwekuthi nje sikholwe sihlabele sithandaze uNkulunkulu uchukulute emaJuda uthi ngifuna babone buhle bami. Verse 12 uthi kodwa nangabe sono semaJuda saletha tibusiso letikhulu kubantu nebuphuya bawo ngekwamoya baletha tibusiso letikhulu kubetive. Oh makabonge Jesu, makabonge Jesu. Mabativalela bangamemukeli Jesu bebangemukeli sivumelwano sekuthi ngitawubusisa tive tonke ngitasibusisa ngani. Lesivumelwane uNkulunkulu verse 29 angimfunze uthi phela uNkulunkulu akakuguquli kwephana kwakhe mahala nekubita kwakhe. Nali verse lelingoti kwephana kwakhe akakuguquli ngoba kumahala. Kungendeka ube nesipho uNkulunkulu lasibeke kuwe
sekuhlabela bantu bathinzeke enhlitweni uyathi ngisho udzakwa tshwala uyawuhlabela abantu bathinzeke ngoba uNkulunkulu akagucuki ngekuphana kwakhe lesipho siyawusebenta ngisho usidzakwa bakhona labanye ngeke ngahlangana nabo sebanatha abantu abebantu but makhuluma livesi khona lapha Jesu uyangithanza uve umuntu athinzeka ahlabeka why ngoba uNkulunkulu angakupha sipho akakwemuki but lengoti ke ngilokuthi uba sengotini ngoba ungashaya ngemphini lizembe lingasekho uthi labanye ubakhombe ezulwini ngesipho sakho wena ube sewuyesihogweni ngoba uNkulunkulu akagucuki ngekuphana kwakhe mawutifundzela ke sale ucedza don't do this at home but do this at home hambani niyotifundzela ukuthi emva kwesikhathi nyalo siyabona baka-Israyeli ngenxa yokungalaleli ngenxa yokungemukeli Jesu lo sithembiso saNkulunkulu sesivumelwano lesisha ngenxa yokungamlaleli kuyeta sikhathi sivumelwane uNkulunkulu lasenta nabo Abraham nabo Davide la sitawufezeka khona ukuthi intonga yebukhosi ayuphuma kaJuda emadolo onke asetawukuya yokhothama kule ntonga yebukhosi lengakaphumi kaJuda sive sakaJuda emehlo onke ngikhana tawuvuleka bambone na abakhombisa tandla takhe ukuthi nalabo labamgwaza bayawubona ukuthi sabulala Mesiya bekunguye emehlo bayawuvuleka bakholwe nguye bese bayasinziswa ukuthi awukhanza lokho mawufunza kubase Roma sahloko 11 kusho ukuthi nyalo uthi Paula kunemfihlakalo yananga umnyango bewungakabonwa abaprofeti lo mnyango lovulekela ukuthi bantu betive abangene masinyane leli viki kuthiwa livikilani le kuneliviki kunemaviki eBhayibhelini emkhathini walo leliviki lo 7 weeks mangikhumbula kahle leli viki lekugcina Jesu baprofeti bambona afa mabambona afa babona sewakha bukhosi bakhe kepha bangaboni nasi isikhashana lesilamkhathini wekuthi kutawukwendekani angakabuye emhlabeni kutokwakha bukhosi bakhe lesikhathi leso ke ngilesikhathi sekushunyelwa livangeli athi Jesu hambani emhlabeni wonke nishumayele livangeli konke konke lokudaliwe ngoba kuvulwe umnyango wemhlaba wonke webantu bonke but lo mnyango utawuvaleka masinyane kuphinze kubuyele kumaJuda wonke lokholwako uvulelwe just a slight opportunity sikhashana ngiko kuthiwa asende konke lesikwenta ngoba lusuku nesikhathi singakwadi uyesu Jesu niyayibona leyo ngoma leyo nina niyicalela phasi mina ngiyicale kahle ngithini ngaloku bazalwane ngithi sivumelwano sithi uNkulunkulu loqale umsebenzi lomuhle utata icedzela yena akadzingi kubanjiswa nguwe nami thine ngekukholwa kwethu ngekuthandaza kwethu ngekutimisela kwethu asisiti uNkulunkulu kepha sithi thina ngoba lithi njengalokhu uNkulunkulu awuvala umnyango nefocus yakhe tibusiso esiveni semaJuda wase ubhekisa ngala ngenxa yekungakholwa kwabo uthi nathi asicaphele ngoba thine betive sifanana neligala lelahambe la yawukhiwa latawufakwa kulesihlahla umnikati walesihlahla usekhona utawubuya
lithi asicapheleke ukuthi sitakhela kanjani impilo yethu ngoba mangabe wabenda kanje nathi masingacapheli kusho sister ungena kulowo mgwaqo loyo. So mase tiphatha silalela sinaka liqiniso la uNkulunkulu siyati ukuthi siphiwe lithuba lelingakavami lo musa longaka lo wenele bonke bantu waze wafika nakuwe wafika nakimi asiwuphathe kahle sikhumbule ukuthi asisebenteli kuba ngcono asisebenteli ukukholwa kepha sihamba ngekukholwa lo musongaka omangalisayo omusongaka Sugume. Thank you, Jesus. Oh, yes. Mangabe uyakholwa liqinisile livile lithi ungesabi. Noma usemandini emifuleni lekhukhulako ungesabi. Noma ungena emlilweni ungesabi. Locale umsebenzi lomuhle kuwe utawufeza uthite ukucophe esandleni sakhe wathi angeke ngikushiye ngeke ngikulahle. Nobody can pray you out of this covenant. Kude lo ngenta umhlatshelo longakususa kulesivumelwano. Kude lo yawubamba umthandazo lotakususa kulesivumelwano. Kepha uNkulunkulu usende nawe. Thank you Jesus. Hallelujah. Masimbonge lo nemsa kangaka. Simthanze simkhonde. uNkulunkulu ufuna kubonakalisa ukuthi muhle kanganani. Kepha ukhethe ukubonakalisa ngawe akakhethe emapalace nema-cities eluthumo alomhlaba wena uyisithi yaNkulunkulu ungumuti waNkulunkulu la akhethe kuhlala ngebukhosi bakhe lobuphelele ufuna kubonakalisa buhle bakhe ukuthi buhle kanganani ufuna kubonakalisa ukuthi yena uyatifeza tethembiso ufuna kubonakalisa ukuthi umuntu angamsinzisa uyambusisa ufuna kubonakalisa ukuthi kubusiswa kuyini usesivumelwaneni babe usishicilele ngengadi lesivumelwano wachitha ingadi yakho Nkosi Jesu kuze lesivumelwano sibe in effect. Siyabonga Nkosi ezisiseta uhamba nyalo asihambi kuyawubona khona nekuyawufuna ukuthi kumbe singancoba yini sihamba simemetela liphunga lelimnanzi lekuncoba nekuncoba ngaye lo sithandzako ngeke simemetele ukuthi sincobiswe kuzila noma kuthandaza kwethu noma kufunza kwethu simila siyawumemetela ukuthi ngaJesu sesancoba. Vakalisa Nkosi liphunga lakho lelimnanzi lekuncoba emhlabeni ngelifa lakho lothithengele lona. Siyabonga lithuba losivumele lona sibanu betive ukuthi singaba nebudlelwane nawe. Ngiyabonga Nkosi ukuthi kuthula kwakho kusilondolotile nekuphila lese usinike kona ngelivi lakho. Nemandla nekusivuselela losinike kona siyakwemukela egameni lika Jesu Kristu libandla lithi amen.